Yok yok. Yok bu da olmadı. Yok yine. Şimdi oldu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizde belirsiz videomuzun 3. bölümündeyiz. Arkadaşlar çok hastayım. Çok hastayım ya Rabbim. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Bu ne hastalıktır? Ne hastalık bu? Neden hastalık? Şu rapora bakın. Rapora bir bakın şu. Allah'ım bugün aldık. Öf, dün geçmiş olsun demiştim ki okulda. İşte neden hasta olduk. Herkese geçmiş olsun diyorum. Şimdi videoda sıkılıyorsunuz. Bazı kişiler bana söylüyor ki geliyor yanıma. Abi çok sıkıcı, belirsiz video falan çok sıkıcı falan diyorlar. Siz eğer bana destek olursanız ben size çekerim. Ben yakın bir zamanda size çok güzel bir şey göndereceğim. Ben göndereceğim. Ben. Neyse. Şimdi arkadaşlar dur şunu şuraya koyalım. Arkadaşlar neyse boşver. Arkadaşlar size yeni bir duyuru yapmak istiyorum. Yeniden söyleyeyim ben size. Siz yine benim kanalımı takipte kalın. Yeni challenge'lar geliyor. Lütfen bekleyin. Ve bugünkü videomuz bu kadar desem yalan olmaz. Yani herkese görüşürüz dileğiyle. Bay bay. Evet arkadaşlar hastayım. Onun için fazla öksürük sesini duymanızı istemiyorum. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Bol bol sebze yiyin ve hasta olmayın benim gibi. Görüşürüz.